ngakhaletu abungwe lija limene limadziwika zonena kuti Muslims Association of Malawi analangiza boma kudzera ku nduna yoona za maboma ang'ono komanso chitukuko cha midzi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi pulogalamu imene anakonza ya kuseka kwa mapemphero a mwezi wa Ramadani. Kotero pulogalamu imene yasinthidwa kuchoka pa 20 Machi chaka chimene cha 2026 kuti mapemphero amenewo azakhalapo pa 21 Machi chaka chimene cha 2026. Kuphatikiza pamenepo tinazaonanso kuti komiti imene imachoka ku chipembedzo chimenechi cha Chisilamu imene imadziwika zonena kuti National Moon Night Committee kapena kunena zonena kuti NMC, paja komiti imeneyi imakhala ikuona zakuoneka kwa mwezi, analangiza asilamu kuti tsiku lochita mapemphero amenewo a Ramadani lasinthidwa kuchoka pa 20 Machi 2026 kufika pa 21 Machi 2026 lomwe ndi Saturday likubwerali. Kusintha kumenewo kunabwera posatira kuti komiti imeneyo inazaona zonena kuti mwezi sunaoneke ndi mapeto ake ndi pamene amazasintha kuti tsiku limeneli lizakhale pa 21 Machi 2026. Paja ambiri tikutsatira bwino kuti anzathu a chipembedzo cha Chisilamu amakhala akuchita mapemphero mwezi umenewo kwa masiku okwana 30. Mapemphero amenewo ndikuti kumakhala kusala chakudya komanso kupemphera. Pomaliza pake ndikuti amazaseka ndi mapemphero amene amachitika m'mizikiti komanso madera osiyanasiyana across Malawi komanso maiko ena. Kumapeto kwake ndikuti kumazakhala chikondwerero cha Eid Fitri. Paja zikatero ndikuti anzathu amene amazapasidwa national holiday ku dziko limene la Malawi. Paja timatsata bwino kuti aboma akapereka holiday imazakhala mkati mwa masiku ogwira ntchito. In this case ndikuti holiday imeneyo paja aboma alembaso chikalata chimene akufotokozera zonena kuti holiday imeneyo izakhalapo lolemba pa 23 Machi chaka chimene cha 2026. Komatu potengera ndi uthenga umenewo umene unabwera dzulo pa 19 Machi chaka chimene cha 2026 kuchokeratu komiti imeneyi imene imaona zakuoneka kwa mwezi komanso ndikuti kuchoka ku bungwe limene la Muslims Association of Malawi mbomatu la Mangochi kumeneko sizinali motero. Kumeneko ndikuti anthu anachita mapemphero amenewo omaliza masiku 30 a mapemphero a Ramadani. Moti kumeneko ku Mangochi mapemphero amenewa akutseka kwa masiku 30 a mapemphero a mwezi wa Ramadani achitika ndithude kumeneko. Mapempherotu amenewa anachitikira malo angapo, ena anachitika pa Mangochi Stadium kumeneto kunachitika mapemphero amenewa ndikuti kunali asilamu ochuluka kwambiri kupanga tende mapemphero amenewa chigawo chakummawa kumeneko tsiku limene la pa 20 Machi 2026. Kuchoka pamenepo ndikuti mapemphero ngati omwewa anachitikanso ku Mangochi komweko pa school ya primary imene imadziwika zonena kuti Mufta Abasi Primary School. Of course mmodzi mwa mashehe amene amasogolera mapemphero amenewa ndikuti ndi a Sheikh Musa Omar Saidin. After mapemphero amenewo Sheikh Musa Omar Saidin analangizatu asilamu ku Malawi makamaka pa nkhani zachifundo kuti mwezi umenewo ndikuti apitirire kugwira ntchito zachifundo kukwanirisatu makamaka zimene zimafunikira mu mwezi umenewo wa Ramadani. Funsobe kumazakhalapo kunena zonena kuti ndi chifukwa chani kodi abungwe limene la Muslims Association of Malawi analangiza boma makamaka pa nkhani yokhuzana ndi mapemphero oseka mwezi umene wa Ramadani kuti akhalapo pa 21 Machi chaka chimene cha 2026. Komanso akomiti imene imadziwika zonena kuti National Moonlight amalangiza asilamu kuti azapanga observe mapemphero amenewo pa 21 Machi chaka chimene cha 2026. And yet ku Mangochi kumeneko ndikuti mapemphero amenewo anachitika. Tizinena zonena kuti kodi communication imeneyo sinafikire kumeneko makamaka akuluakulu amene amasogolera mapemphero amenewo apapa zangonesa kuti mwina make communication sinaende bwino kumeneko makamaka ku akuluakulu ku chipembedzo chimenechi ndithudi panali communication breakdown. Komano nkhani yaikulu ndi imene ayankhula Sheikh Musa Omar Saidin pamene akuyankhula makamaka kulimbikitsatu asilamu kuti apitirire kuchita ntchito zachifundo makamakatu mwezi umene wa Ramadani. Ndi ambiri titha kuchita mboni kunena zona kuti anzathu amenewa a Chisilamu amakhala akuchita ntchito zachifundo kwambiri, and apopo titha kuwapasa ndithu credit pa ntchito imene amakhala akugwira. Ambiri titha kuchitira mboni mwezi umenewo taona kuti anthu ambiri akhala akupasidwa mphaso zosiyanasiyana, ena makhala akulandira chakudya kulandiratu kuchoka kwa anzathu amenewa a chipembedzo cha Chisilamu chifukwa cha mtima wopereka umenewo. Taonanso kuti magulu osiyanasiyana komanso anthu osiyanasiyana akhalanso nawo akutenga nawo gawo
pakupereka mwezi umene wa Ramadani. Posachedwapa tinaonapo kuti mwana wa munthalika atadikira nayenso ndithu amakapereka mphaso zosiyanasiyana. Tinaona kuti kunali chakudya ndi zina zotero kumene kukanda kuti kumangochi kaya ndi kubalaka kaya ndi kumachinga chigawo chimene chaku Eastern Region. So ndi ambiri amene amakhala akuchita zimenezi, komano particularly ndikuti anzathu amene achisilamu amakhala akuthandiza m'magawo osiyanasiyana. Tikukhulupirira kuti ndi phunziro kuti anthu titengerepo phunziro pa zimenezi, kuti kuthandiza sikutengera kuti iwe uli ndi zinthu zambiri, komano ungokhala ndi mtima opereka. Zikatero umalandira ndaliso. Paja kwa Akhristu ndikuti Baibulo limazakamba ku buku la Acts 20 verse 35 kufotokoza kunena zona kuti blessed is the hand that gives. Imeneyo ndikuti ndi Bible. Pamene tikapita ku Korani pa sura 57 komanso adedi 18 azakamba zonena kuti odalisika ndi amene amapereka. Zonsezi zingopereka chilimbikitso kuti kupereka ndi kumene munthu umapeza zoti ukulandira ndaliso. So titha kupereka ku magawo osiyanasiyana. Tikutha kuona so ku dziko la Malawi padakale panopa ndikuti madera ambiri akhuzidwa ndi mafladzi, anzathu ambiri akhuzidwa ndi mavuto amenewa. Ndikuti ngati ndikuthekera kuwathandiza anthu amenewa titha kuwafikira ndi kathandizo kamene tili nako kuwathandiza mu nyengo imeneyi. Tikatero tizalandira ndithu ndaliso wa Mulungu kapena Allah. Paja ndiye kumapeto kwenikweni after ndiye kuti mapemphero amenewa a Ramadani kumazabwera chisangalalo chimene amati Eid Fitri. Sitikudziwa zona kuti anzathu mwayitanidwa kuti kapena anzathu a chipembedzo cha Chisilamu ndiye kuti mwayitana ndani, komatu tikakhala ife ndiye kuti tayitanidwa chaku Golgotha uko ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe, kumeneko ndiye kuti atitana amayi ena ake amene amadziwika zona kuti Ma Hasani. Amenewo ndithu amadziwika kumeneko ndi mtima wachifundo, komanso amakhala kuchita business kumeneko. Ife pa tsiku limene tikhala tikudyerera kumeneko kusangalala ndithu ngati tsiku la chikondwerero. Ayitu mmene nkhani zake zikuyendera pamapeto penipeni ndiye kuti tingowafunira anzathu a chipembedzo chimene cha Chisilamu mafuno abwino makamaka pamene akuseka mapemphero a mwezi umene wa Ramadhani ku dziko limene la Malawi, komanso ndiye kuti Amalawi amene ali maiko akunja. Nkuthekatu muli maganizo pa nkhani imeneyi pamene tiyankhula zonena kuti ngakhale bungwe lija limene limadziwika zonena kuti Muslims Association of Malawi analangiza boma kuti mapemphero a Ramadani achitika pa 21 Machi 2026, komanso a komiti imene imadziwika zonena kuti National Moonlight Committee inalangiza asilamu kuti mapemphero amenewo achitikadi pa tsiku limene la pa 21 Machi 2026 kumangochi. Ndikuti asilamu ena kumeneko anachita mapemphero amenewo pa 20 Machi 2026. Ngati maganizo amenewo alipo muthofotoza comment section komati kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18. Ndicho linga choti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.